ruta siguiente. Tirando uma granada de luz. Quem sabe aquele ferido, hein? É, não deu muito. Lo que ha dicho, chaval. Muy bien. Prepárense para la ronda siguiente. Vale, igual. Me abandona. Vale, puta madre, venga, muy bien. Good job, team. Get ready for the next round. Good job, team. Get ready for the next round.